Kataken bujur ermengkah ukurku, i bas ngaloken perkuah ateNdu. Enggo tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Aloken bunin puji sembahku, begikenlah totoku man baNdu. TerangiNdulah min pusuh ras peratenku, kuikutken Kam segedang geluhku. Enggo tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu kerna keleng ras lias ateNdu si tetap nemani kami. Seh maka enggo ka kami banci bengket ku wari si mbaru, si tek kal kami enda rencana Tuhan si mehuli alu pasu-pasu si mbaru. Ngeranalah Kam, Tuhan, gelah e jadi gegeh kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Uga nge enda beritanta. Kekelengenku, mungkin piga-piga antara kita, lit kita i bas masa-masa sulit. Mungkin lit ka i bas kebiaren kerna situasi keadaan negaranta sedang tidak baik-baik saja. I ja peningkatan harga dolar, peningkatan bahan-bahan makanan, bage pe langkana bensin si lit bas negaranta, si hampir masuk ku bas menghadapi krisis ekonomi. Maka kekelengenku, i bas situasi enda, malahan gerejanta GBKP tetap ka ngelumbaken kerna ngelakoken pesta kerja rani. Mungkin muncul bas perukurenta, kai kin enda deba pengeluaren demi pengeluaren si harus isikapken. Mungkin bage pe si jadi perukuren tah pe si ialami bangsa Israel, sanga ipeseh Musa kerna perayaan kerja rani enda. I ja bangsa Israel langa seh ku bas taneh perjanjin, tapi enggo ka isuruh mereken persembahen. Mungkin muncul pe bas perukurenna, kai kin nge enda deba. Kekelengenku, i bas teks Keluaren 34 ayat 22, merupaken enda sada rangkaian perentah Dibata man Musa, sanga ia ngaloken dua loh batu, e mekap 10 hukum Taurat. Kepeken, Tuhan la terjeng mereken 10 hukum Taurat e saja, tapi mereken pe penjelasen kerna perayaan-perayaan si harus ntah pe si bakal ilakoken bangsa Israel sanga ia kari enggo seh i taneh ijanjiken Tuhan. Maka kekelengenku, enda me si harus itekanken Dibata, karena ketika bangsa Israel tading i Mesir, dengan budaya Mesir bage pe Mesopotami, tentu melala budaya kalak enda si enggo ilakoken bangsa Israel paksa si e. Salah sadana e mekap mereken persembahen kerna kerja rani enda. Maka kerna kerja rani enda lit piga-piga hal penyebutannya. Adi bas kalak Mesir ikataken enda semu. Enda mereken persembahen man dewa bage pe dewi si guna mereken persembahen pengataken bujur, gelah kalak enda tetap ipasu-pasu i bas tahun-tahun si reh. Bage pe i bas budaya kalak Mesopotami enda itandai alu gelar Akitu. Akitu enda pe mereken persembahen man dewa Marduk, si banci masu-masu taneh gelah ku lebe wari enda terus terpasu-pasu. Maka bagenda me pengangkan kalak Mesir bage pe Mesopotami. Kerna pengangkan si bage rupana harus ijelasken Dibata ka mulihi man bangsa Israel bahwa persembahan kerja rani ntah pe dikenal dengan Shavuot man bangsa Israel paksa si e, kerja rani e labo gelah ipasu-pasu untuk berikutnya, sehingga persembahan yang diberikan hari ini menjadi penentu mendapatkan berkat lagi di tahun berikutnya. Tapi Shavuot ntah pe kerja rani bas kalak Israel paksa si e adalah bentuk pengakuan iman ntah pe bentuk ucapan syukur bahwa Tuhan sudah mencukupkan dan memberikan yang terbaik bagi bangsa Israel. Sehingga la kepeken tergantung seberapa banyak persembahan yang kam berikan. Ternyata persembahanndu itu tidak menjadi andil untuk seberapa banyak lagi berkat Tuhan yang akan kam terima berikutnya. Namun persembahan itu hanya bentuk ucapan syukur, bentuk pengataken bujur man Tuhan, bentuk kinitekenta bahwa kai si lit bas kita rehna bas Tuhan nari. Sehingga Shavuot ntah pe kerja rani tidak berbicara tentang seberapa banyak persembahan yang kam berikan. Karena Tuhan tetap akan memberikan yang terbaik atas hidup kita. Kekelengenku, perayaan Shavuot ntah pe bas tradisi GBKP yang kita kenal dengan kerja rani seharusna menjadi pesta iman. Pesta kerja rani sama dengan pesta kiniteken man banta kerina. Karena Dibata enggo mereken pasu-pasuna secara tepat man bangku, bage pe man bandu. Pasu-pasu Tuhan la inilai hanya dengan hasil panenndu, hasil usahandu, perusahaanndu yang berkembang atau tidak. Tapi pasu-pasu Tuhan banci pe igejapken arah kesehaten si lit bas aku, bage pe lit bas kam, baik i bas keluarganta, bage pe arah pertumbuhen kiniteken si lit bas kita. Mungkin di antara kita, bage pe mungkin kita kerina bas tahun enda mengalami kesulitan dalam ekonomi, resesi ekonomi. Kerina mungkin kita nggejapkenca. Mungkin banyak tantangan, baik bas sinuan-sinuanta, baik usahanta, baik perusahaan apapun yang kita kerjakan. Tapi kekelengenku, ula lupa, kesehaten, kejuah-juahen, ras kiniteken si paguh tetap bereken Tuhan man banta. Ternyata bukan tentang apa yang kita hasilkan hari ini yang menjadi dasar kita untuk memberikan persembahan, tapi bagaimana kita melihat dan merasakan Tuhan tetap memenuhi dan mencukupkan keperluan kita. Kekelengenku, boleh-boleh saja harga coklat turun, boleh-boleh saja jagung kita tidak berbuah seperti biasanya, boleh-boleh saja usaha kita tidak meningkat seperti yang kita harapkan, usaha-usaha yang kita lakukan tidak seperti yang kita harapkan, namun percayalah, Tuhan bekerja dengan caranya yang luar biasa. Tuhan menyuruh kita memberikan persembahan bukan karena sudah ada dalam kita, tapi karena sudah ada jaminan pasti akan ada dan sudah pasti akan dicukupkan. Mari bengket kita ku bas kerja rani, yang artinya pesta kerja rani, pesta kiniteken, pesta iman, dengan kita mengatakan dengan segala situasi Tuhan akan cukupkan. Dan dengan rasa syukur dan penuh keyakinan kita mengimani, maka Dibata akan selalu ada dan tidak akan salah untuk mencukupi keperluanku dan keperluanndu. Selamat masuk ke dalam pesta kerja rani, selamat memestaken kinitekenndu ras kinitekenku, alu bage sekelewetta pe bertumbuh ras ngejapken kinitekenta man Tuhan. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, katandu enggo aloken kami. Tuhan si mereken gegeh man kami guna ngaminken katandu, ras alu bage e jadi palas kami guna bengket ngelakoken kerja rani sekaligus pesta kiniteken kami. Perban tek kami Tuhan la pernah nadingken kami dan pasti ncukupi keperlun kami. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh man bandu. Amin.